Tagging. Ja, pass auf, jetzt stell e bissel Ussi auf den Kopf. Aha. Besser. Ja, gut. Scheiße, einer zu viel. Dieses Hirn. Okay, Leit, mal schauen, mal. Los, da. Das ist gut. Die Kundschaft, die traurige. Hat den alles weggeprügelt. Jetzt hab ich allerdings keine Munition mehr. 27, 24. Jawohl, Energy. God, it's cold in here. Was ist da? Da ist keiner drin. Ah! Oh, warte mal. Was ist das? Ja gut, aus du. You're on the air with Art Bell. Hi, this is Alex from Lubbock. Another caller from Texas. What's going on, Alex? That guy from Garland wasn't faking, Art. I can see a bunch of lights, too. So you're seeing them too? Yeah, Art. They're pretty high. Okay, Leit, jetzt hol ich mir Opfer statt Gegner. Ja. Sau. So, was sagt dann? Zugangscode 0634. Ja, bescheuert. Zum Tresor. Wie schaut denn aus? War da ein Tresor? Ja, weg da. Bin ich dran. Ja, ja, da hängt der Schulbus. Ganz normal, gell? Oh no. Ja, Talon. Da kommen wir nicht auf. Also, warte mal. Was spricht denn der Geist? Scheiße. Die bösen Kinder, gell? Zur Hölle mit die Kinder. Da war sie doch. Aber da darf doch mal Hirnmasse. How do I get down there? Hey, ein Riesenportal. Ja, pass auf, lauter Käfer, gell? Brauch ich wohl nix. Das war der Wandgang. Bissel Energy. Der Blackjack-Automat. Aber zum Zocken sind wir nicht da. Scheiße. Shit, those bastards killed the Gravel. So, schnell mal, du. Bevor sie wieder ausschalten. Vorsicht, Osterei. Pass auf, das ei möcht irgendwo hummen, oder? Ja, Mann, was hammer do? Der Herr Doktor Anus. Pass auf, emol ei, bitte. Ja, Mann, wenn's geht, do hi. Ugh, the smell. Okay, Buam, do stinkt's. Sin's die? Nee, wieder. Ah, it's that creature's hand. Oh, Gottes Willen. Die Pfoten amputiert. Aber die passt. Oh, shit. Am I trapped in here? Hey, you! How do I get down? Ja, Tommy, scheiß auf den. Hey, up here! Hey! Holy shit. Look out! Oh, Gottes Willen. Run! Oh, God. Scheiße. Mahlzeit. Das kommt gut. Wie schaut's aus mit Munition? Kriegen wir was? Yes! Let's see how you fuckers like it. Ein Ballermann nach meinem Geschmack, gell? Oh, mit Granaten. Die! Alter. You are still alive. Also, schon wieder hinten weiter was gewesen. Quit fucking with me! Where the hell is Jen? Verlauf. Okay, Leit, ich dät mol sagen, außi do. Wollt er do rein? Nee, oder? Der Mann möcht do rein. Eine Granate, extra für mich. war e Kugel, extra für ihn. Ja, pass auf. Sie hängen do. Ja, pass auf, mein Pfoterl. Passt haargenau. Ja, so mehr, ha? Jetzt kannst du. Bleib in Deckung laufen. Und er wollt, ja, scheiße, ich weiß gar nimmer, wohin. Pass auf, do bin ich immer, gell? Dann tiger die do hinten. Do passt nämlich mein Pfoten. Was ist da? Wer plärrt hier? What the hell killed these guys?